Dia kata. Buat kata. Oh, ça doit être vous ça celui-là? Ça est de belle modèle? Ah, mais t'as pas quelqu'un. Oh, j'ai regardé là-bas. Et à 742. De personnes qui peuvent accompagner le conseiller. Voilà, parce qu'en fait, le souci, c'est que avec son état actuellement, il ne peut plus faire les choses tout seul. Ah oui, carrément. Voilà. C'est-à-dire de développer. D'appuyer aussi comme un enfant, en fait. Ah bon? Il faut, il se souvient plus de son prénom et de plein de choses. Oui, il a 22 ans. Il est autisme, en fait. Et le fait de vivre dans la rue qu'il a. Voilà. Parce qu'en fait, il était quelque temps chez moi, ça fait depuis je vivais chez moi, pour qu'il trouve un abri, pour dormir et avoir quelque chose à manger, pour être à l'abri, quoi. Mais depuis là, il est depuis la semaine dernière. Et à ce moment-là, il a À un moment, vous me dites que ça allait bien, ça allait bien. il y a un dégâts. Et pourquoi il est pas resté chez vous? Mais en fait, il ne peut pas rester sur place, en fait. C'est impossible pour lui de rester en PME. Il ne peut pas rester sur place. Il faut qu'il bouge, il faut qu'il parte sur la route, il faut qu'il parte à droite, à gauche. Il ne peut pas rester assis à journée d'un fauteuil en regardant la télé toute la journée. Ben, il est jeune, il a besoin de bouger, il a besoin de voir des gens, il a besoin de... Et pourquoi il ne sait pas, je sais pas, d'aller voir, je sais pas, je dis peut-être n'importe quoi, mais des gens autour de lui, d'aller gratter un petit peu la tête de quelqu'un, Il peut faire ça, mais le problème, là, en ce moment, il faut l'aider. Ah oui, il a vraiment besoin d'être contrôlé. Voilà. Il a besoin de quelqu'un pour le surveiller, me dire 24 heures sur 24 heures. Est-ce qu'il ne faudrait pas qu'il consulte un moment C'est ça, oui. Je ne sais pas où aller, en fait. Je sais ça dans le ciel, mais je ne sais pas où aller. Je ne veux pas qu'elle soit trop frappée pour l'aider, en fait. J'aimerais bien l'aider parce que c'est un petit frère. C'était là. C'est bon, parfait. Est-ce que lorsqu'on lui donnera un appartement avec les problèmes qu'il a déjà, les choses qui sont perdues, ben oui. Il peut pas, moi, l'appartement, même pas le travail tout à fait, parce que là, il faut un suivi scolaire. Ah oui, là, oui, il a besoin de voilà. On lui parle. Voilà, il a contacté des médecins pour l'aider, pour le remettre sur pied, en fait. Et je ne comprends pas, tout allait bien, il travaillait bien à l'école, mais qu'est-ce qu'il y a plus? Vous vous rendez compte que c'est catastrophique? Il a fait de
calmez-vous le choc. Il a travaillé, il a été travailler avec la commune, il a eu des formations, tout ça. Après, à un moment donné, ben, tout d'un coup, ben, la dégénéré. Ah, ça y est, ben, Il a fait du latin, bah, là, il est parti dans la rue, ben, il faisait n'importe quoi en fait. Mais jusqu'à présent, il est plus revenu là. Et est-ce qu'il a des amis dans la rue? Est-ce qu'il y a des gens qui le Il y a regardent? des amis, même ses ennemis, il est parti dans la rue, comme je vous dis la semaine dernière, il est parti chez moi, il est parti dans la rue. Il a dormi presque 3 jours sur la plage. ça par contre, quand il y arrive central, il gagne des Il est façons. venu chez moi avant-hier, il a Non. les cheveux, il a la tête cassée. Oui et non. C'est-à-dire, Il a volé 600 quand on est seul, c'est pas élément, il faut toujours que Oui, bien sûr, bien sûr. on a tout un erreur, n'importe quoi. En fait, tous les deux, c'est plus possible. Ouais, ben. Il ne peut pas rester à l'intérieur, mais pour lui dehors, c'est plus. Ça doit être des pots, ça. Il faut vraiment que de médecins pour qu'il mette tout en cadre. Vous savez, on va essayer de poser la question. On va voir si quelqu'un peut nous aider. Et puis, ils ont peut-être déjà vécu des choses similaires, les auditeurs. Ils ont peut-être. Je fais appel à tous les auditeurs, tous les auditrices pour m'aider en fait dans ce petit frère parce qu'il est vraiment déboussolé, il est découragé, il ne sait plus quoi faire. Mais à un moment donné, il m'a même dit qu'il va aller se jeter dans un peu, il va faire des trucs que... J'ai l'impression que des fois, il est conscient de qui il est et des fois, il découvre. Voilà, c'est exactement comme il est en ce moment. Et par exemple, là où il parle avec Lila, non. Ouais, allez, bon photo pour ton payer un peu. Merde, c'est pas le bien, c'est bon. C'est la Bible, je vais dire d'accord.